first dawning lo uyachaza amaphupho number ke isenza ngoba uyimember noma ngokhona phela uJanet kusongonani yokuhamba makuphela kuba nofanele ukuthi ke kwa WhatsApp sibekuprintha kwamakhathini sawubona phasa ngilibuza uma wabona afile endlini ukhuluma ngamakhulwane mophupha amakhulwane afile efele endlini yakho ngeke wabona afele endlini ngeke wabona afele e-office ngeke wabona afele mhlawumbe egcikeni lakho so one kuyenzeka kuma uphupha amakhulwane ubopha olungaba oluhluma efile olungabetha ukuthi ngenzeka ngenxa yemkhuleko yakho enamandla umuthi wezitha ekade ukadla uvele waphupha noma usuphuphile futhi usuphelelwa amandla angeke usakwazi ukudala umonakalo empilweni yakho so iphupho ngavele ikhomba ukunqotshwa kwamandla emithi ngenxa yemkhuleko yakho ngokuthi umuntu okhulekayo umuntu ozilayo yabona ekade akube 5-16 ngakho umani izolo omunye komunye nikhulekelana ukuba nginiphulukise umkhuleko oqinileyo olungileyo unamandla kakhulu kanti bathu ngokwesinto uma ngezophupha amakhondwana kuphawu ngabe oluhluma efile olungebe livezela ukuthi ngenzeka izidalo zakho okanye amakhambi owasebenzayo akunqobele imithi okade ugadla ngayo yabona number 3 wesisikhathi omunye angibheka nje umuntu uma uphupha amakhondwana ngabe uphawu oluhluma esefile olusho ukuthi ke kungenzeka izithe kade zikuvukela zifuna ukukhaphela sezinqotshiwe yabo uthi Jeremiah 7 uJehova yakwenza ukuba izitha zakho ezivukelayo zibulawe phambi kwakho kanti amahubo 5:55-15 singathi izitha zami zingazunywa ukufa zishonele endaweni yabafileyo ububi busezindlini zazo nasendlini zazo kanti number 4 kwabanye ke uma ngenze ukuphuphela amakhondwana ngawo uphawu ngaba oluhle futhi mayifile losolukhombela ukuthi ngeze kubone umuntu osuke ekhonjiswa nje kumele uqaphele futhi usukume ukhuleke noma ke uzelaphe futhi ke uthole mhlawumbe nezithelo ngoba ke isitha siyagadla ngesichitho esifakwe kuphi endlini ikakhulukazi mangukuthi amakhondwana lawo bese nephunga ngoba kwabanye ukufela kwalento le kwalezilwane endlini ngaphinde ukukhomba ukuthi sekunomoya omubi okhona lapha endlini odalwa yichitho ekufuna usukume ukhiphe noma ke uhlakaze ngeichitho yabona noma ke nje ngendlela ongahlakaza ngayo yabona sabakhulu ke besibeka la ukuphupha amakhondwane efile endlini noma ke efele endlini noma nje efile yabona sabakhulu ke qhubeke kube okwenza okufanele ubalekile ngizothi ubamncane ke vele la ngisathi ubambe kakhulu nje ngibambekile isibeke emkhulekweni sabo